dingwa gago tla le baakanyeng go mo ga lona ga sekgwa ke mo la ke le mokhushanyane gone le go beile go tlase thata tautona ya rona re a go dumedisa le go amogela le botlhe ba o tlang le bone setšhaba sa modimo ntetlang gore ba ga malete ke re a re tlotlegeng ba rotlhe gone go tshwanela gore ke lemoge matona a leng hano ga ke batlontlo le mme thata ke tla bua ka wa local government ke a lemoga gore ba a kgaotse mosepelo wa gagwe kwa ntse a tsamaya teng ka kganya ya bogosi molao wa bogosi le bo PS ba na le rona mo mosong ono hano tota le ba direla mmuso ba botlhe jaanong ga ke rialo ka gore ke hilwe nako e ke teng e khutshwane mme dikgang tsa ka gongwe di ka nna mmalwanyana tautona o tla nkopela maitshwarelo mo baneng ba gore letla motsadi a bue ka gore gongwe o tshotse se ka nnang molemo se se ka isang setšhaba ko pele mme ke re tautona wa re fitlhela re le kemedi ya morafe go tswa mo metseng Ramotswa o tse Mogobane le Taung re go amogela ka diatla tsoopedi malebo a magolo ke gore o bo o rile mo ditirong tsa go tse dintsi mo lefatsheng la Botswana le bophara jo bo kana o tshwana gore o ekwa lekwa mo bo re nyante ke feta ka ba ke ba dumedise go a tshwanela gore re tse nakwana re go akgole phenyo ya gago gore o boele wena moeteledipele o le tautona ya botlhe morago ga ditlhopho tsa 2024 ra mathata re utlwile gore a teng ka fa re tlhaloganyang kana ka fa re tlhalogantseng tekodiso ka His Honor the Vice President o ile a tla ko ntlong ya dikgosi mme re le kodisa ka le itlhetseng go le thata ka teng sepatšhe se le makgwakgwa le gore ditemane ka di amegile thata itsholelo ya rona ya ko tlase jalo mme tota ditemane tse go aga tsone di o le lefatshe ka bophara kana ke re le bopo ka bophara yaanong ga se molato wa ga ope mono tautona ntetla mo kamogelong ya me ke bege matshwenyego a mangwe re dirile go tsena mo seemong seo ka ntlha ya ditsheko tse ne ra diralla go simolola ka 2010 ya re ga re itharre go a bepa ka 2017 ka tlholo re e bonela bogelo ka 2023 re ne re sekisetswa lefatshe le ba ga malete ba le itheketseng ka go koleka madi ba ira motho kgomo le kgomo polasi e ke a Farm Forest Hill the remainder ya 9KO me e rekilwe jalo ka 1925 mo ngwageng ona e digela 100 years jaanong ke bua matshwenyego a gore a re dile go akanya tse dingwe tsa botshelo jaanong ke re ke batla ke ame gore ba ga malete le bone ba ntlhaloganye le Batswana ka kakaretso gore polasi e ga ba ga malete ba ne ba ithekelana go ne go dirisiwa motho kgomo le kgomo kana ba ne ba koleka 5 ponto bogologolo ka 1925 ba kgona go dira madi a kana 3,000 pounds ene le tlhwatlhwa ya polasi gompieno re bua polasi e le gore seemo sa yone kana boleng bwa yone e ka heta dikete di le mmalwa tsa dimilione polasi e diretse ba ga malete ka nako e hitileng go atisa leruo la bone ka jana ne ba e beile gore ke ha go beilweng dipoteng ba ga malete ba refosanya go isa dikgomo tsa bone gore di ate di tsale le go refosangwa ka dikgotla me le gompieno ana ba ga malete ba ntse ba ditsetsa mo polasing eo jaanong bangwe ba tle ba le ke go itsetsa ba bua gore it's vacant ga ba bua jana ke a bona gore bone ka gore gongwe ke ba ba itsholetseng thata ga motho dikgomonyana tsa go di le 5 di le 10 ba ka boele gore ba anyatsa
gore ga a tshola sepe ga a lefu mme ba ga Malete itsholelonyana a bone yone e potlana eo ke batla gore re tlotla gore ya be le gore motho ga a itiri ke bonyenyane bo a nang nabo go botlhokwa gore ke bua ka polasi ye le tse dingwe jaaka Farm Kwethiok portion 1 and 2 mo tseleng e ya Ndobatse le yone selekanyo sa yone se batlile go lekana le yone ya kgale ke bo plus minus 2,500 hectares le mogobane irrigation scheme ke ka ema go le go nyenyane gore sepatela sa Lutere yano se mo diatleng tsa dikereke tse pedi le morafe wa ga Malete ke dithoto tsa Balete tsotlhetse morafe wa Balete o di rekile jaaka ke boletse ba dirisa boithaopo kana boipelego ka one mabaka ke re it's an inspiration gore ke mo re tshwantseng gore tlhotlheletse gore re isa ba ga Malete ko kae re isa le hatsela Botswana ko kae ka gore bagolo ke ba ka dingwaga tseo tsa bogologolo ba kgonne go ira dithoto tse di kana ka go ikaga bone ba re ra itirela re le setšhaba yaanong ke re ba ba sa tlhaloganyeng ke re let this inspire us a go mo gore re rotloetse gore re dire re ithuse re be re thuse le sone setšhaba sa Botswana ke eletsa gore moao o re etele ba rotlhe wa go eletsa go itirela gore dikokomane tsa rona ba fitlhele motlhala wa gore re dirileng ba tle ba itse botlhokwa jwa go itirela le bone ke kopa ke re ke tsaya sebaka se go tshupa ba ileng ba re tshegetsa ile bana ba rona ke borre tota ebile bana le malapa la ke ba bitsa bana jana ga le ka ntetla ke ba bitse diagente ka ke selete diagente tsa Motia ke bua jana ka bane ba emela dithoto tsa ba ga Malete tsa ba ga bone ka botswa pelo re Thebera Mokhua ka Maswabi ga yo mo gare ga rona mme o na ema le rona go lwela le hatsela Balete ra khona mme ra go khotofa phili ke teng go tsela hitila tsena mo sekgweng mme ke kopa go emisa ba ke nna bo Hano senior council Tsiamarantau Branaka o patilwe ke mme mmagwe ka gore mme o ile ko tirong senior council o teng motlhala ka leboga morena council Khotso Butlole ke tsa gore ona le mohumagadi ke dumela gore behind every successful man ona le mme o mosetseng morago a ntse a kgarametse ke a leboga mma ke re ke supana ke ra leboga barena go dira ka natla di direla ba ga lona bagolo ba ne ba le bone ba neng ba tshwara ka natla ba teng mo gare ga rona ha ile gore gong ga ba ka ke ba kgona go ema ka pele jaaka nna le bone dingwaga tsa rona di setse di tsheletse ka hale ke nna go Regenson ba tsalelwang o teng mo gare ga rona le mohumagadi a gagwe ra le boga bagolo ba ka re Jacob Mogatle o rile ga a tsoga re Lawrence Magosi le ene ke dumela ke rona le mohumagadi a gagwe hano matlhogo tsheu a re ne re ka katletse nako ene go le thata ke batla ke ba leboga gape le ga gago Tautona nne a re ga go le maswe ga gongwe re Magosi a re go ga ketswe tota gone hare di kampane tsa nkgatamala tsa gaetsho ile gone go re supa gore ga gona jaaka thoto a Balete e ka tsewa re le teng re tshela re lekwalo Mosienyane leta moitsanape wa tsa thulaganyo a kago le mohumagadi wa gagwe le bone ke dumela gore ba fo gare ga rona ona ya re ko tshimologong ya nna ene motlhatlheledi wa rona re ruta ka tiriso ya lehatshe le lehatshe boleng bwa lone mme ka go bohelong a ba re thusa le gone go dira ga Malete Development Trust e leng yone e tsamaisang lehatshe la Balete ke supe gore gona le Redenis Maswabi mo gare ga rona ene ke malome mme le ene o na le seabe se se tona as a founder member ya ga Malete Development Trust ba ne ba re tshegetsa
le ba bangwe ba ba somfano ke borre ke reng re ra diphala ke reng borre Selebogo Moremi borre le Petuso Tshwaelo le ba bangwe ba ke sa ba balollang hano ba gaetsho la bofelo maloko a trust a gompieno ke bona o Sneo ga ke itse re ba bangwe a ba teng Neo Tsetse ba bangwe o ba ntseng teng ra ba lemoga ba gaetsho ne ke re ke ba supe ja Tšhaba ya ga Maletlothe re ntse re tshwaragane tota ka nako yotlhe ne re rapela mmogo go ne go na le Red Derrick Tlhoiwa le ene ona a fefoga re thusa ka nako ne re tlhoka transport go ya go ditshekong malebo a magolo go lona Tšhaba ya ga Malete ba ruti dikereke ne di butsa gore go rapelwe tota le bone bo ra itse ne ba tle ba nkgetlele ditlharenyana ba re ke tlhape maoto tano ke supa gore phenyo e tota e tshwanwa ke gore re tswelele ka go iketeka ka nako tsotlhe ke sone se ne ke re ba ga Malete ba dirile gore o itse gore re tswa kae o tlo re tlamele ka go utlwana le rona mo dikganyetse tsa rona ke supe fano setšhaba sa Modimo ke re ga ke itlhokomolose mathata a re mo gone mo sebakeng se ke a itse gore dituelo ko dikolong tsa rona tsa bana le bogole ka jana ke makoko a tlhokometsweng ba re ke ko ofising ya gago Tautona me ne ke thela ka re tla e buela ko ofising pele re ise re tsene ka kwano gore o tla ba reba ba ipakanye bongwana ke go mmele ga lo se tsutlile le sepatela sa Lutere se ke supileng gore bontlha bongwe ba sone ke ba morafi mme ga re ise re tsene thata mo dikganyetsa teng gore re se bakanya ya go mathata ya lo mo dikolong le mo go sone sepatela se go dang tse dingwe ke tsa banga tsone ke se ka tsena thata mo go tsone jaanong ke re ra leboga go na le baithaopi bangwe ba go tshwana le Phronesis College ya ga Dr. Majela ga ke itse ra ona le rona hano mme ga e le gore o na le rona hano ra leboga ka partnership e o na le yone le dikolo tsone tse re buang ka tsone tse le sone sepatela sa rona le tse dingwe hala tsa mo motseng tse o di ithaopetseng mo go tsone fa re fitile ka tseo ke eletsa gore ke ikgakolle mafoko aga Vice President ya lehatshe la Botswana ka pego ya thulaganyo ya tiriso ya madi budget speech ya 2025-2026 paragraph 7 ya speech are we must build our own nation together in our own way. We must build our economy together in our own way. We must rise and fall together. Ke mafoko a ke a tsereng tsia we must dance the dances that no one has ever seen. We must sing the song together that no one has ever heard. Ke tsaba go ibuela ko di mo gore ke utlile Tautona maloba re e re ga go binwa jana batho ba gakologele gore jaanong ke nako a gore go berekwe go tlogele go binwa ke tsa tsia kganyeu Tautona mme ke boa gape ke re Tautona le fatshe la USA JF Kennedy wa dingwaga tsele o na re ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Go bua jana ke eletsa ke amogele gore mathata a mantsi Tautona le tla dira gotlhe mo le ka go kgona mme ke le ba morafe wa ga Malete wa gaetsho kere re ntse re ithulaganya le ba bangwe re thulanya ditlhogo ka megopolo me akanya me le wena Tautona o e utlwe o tlo re thusa gore a pusa e ka re thusa ra e kopana go ikisa ko pele le go thusa lefatshe la rona la Botswana me akanya ke ya sustainable community economic model to ensure wider economic upliftment of the community. Re lebile youth and women unemployment re ba jalo gore le tlhoko la ditiro le go godimo le la mile mbone banana segolo yang le bomme jaanong ke re na le masimo ko mogobane
ya fetang 100 hectares ebile go na le boholo mo teng re ka dira dijo gore go ha go tlo go irela bana ba rona tiro re ka bua ka sustainable food and animal production ke bua jana ke re ke mo eleng gore re ikella gore rage a commercial arm e tla le itebaganya le tsone tse ke di amileng tseo yaanong ke dumela gore ka gore temothuo ke dingwe tsa dio tse eleng gore da labor intensive di ka kgona go hira batho ka bontsi di ka thusa le gone go tsholetsa matshelo a bomme le yaanong ke rialo ke re ga re dira maikelwa ne re lebile gore go na le Public Procurement Act e buang ka preference and reservation schemes gore go ka lebellwa morafe gore ga o itirela ka botswapelo jana go ka te a go dikolong go di institutioneng tsotlhe tsa puso re tse gotlhe mo gore re be re irela bana ba rona tiro jaanong ke re presidente the reservation scheme se ka busetsa setšhaba sa gaetsho mme ebile se ka fokoletsa goromente manokonoko a go tlhokomela setšhaba ka re tla be re kgona go itlhokomela le gone go fokotsa letlhoko la ditiro jaanong go na le tse dingwe tse re di lebileng jaaka ya thuto dio tse re di amulele mo mafatsheng a mangwe re ka fa se ka ihela ka gore ga o ka re ba ga malete ba kgobokanye 1 million hela 1 million ga ke bona ra ka nna thata le rona bo nkuku le bo ntate mogolo ka tantabala 100 pulo ga re ka dira ra go kgona go tswa ka 1 million mme e le madi a re tlabe ra adimana le goromente gore re dire dikolo tsa rona ka go harologana ga tsone gore di tlhabololwe di baakangwe di bewe mo seemong se di tla siamelang thuto ra ka ntse le kganya gore re ka itirela ga malete community policing re lebile borukutli bo boleng teng mme re dirisa one madi a re tla be re ikolekela ona gore ke ona a tla duele mapodisi a rona a community re lebile jana gore mo ngwageng o re rebotse bogwera ba ga malete bo eleng gore re tsamaya re le mmogo tona ya me ga e le gore wa nkutlwa ka go na le mathata maloba jale re tsamaya re le mmogo re le ba ga malete re le moa mongwe hela mme kana dikolo tse tsa Setswana ke tse eleng gore ra re raga motho gore e nne ngwana yo godileng sentle yo na le botho yo na le maitseo re sologela gore go ha go tla re perekela gore ke bone ba re ka dirang le tsone ditiro ra ba direla ditiro ka yone that community policing ebile e le go lwantsha borukutli ke dumela ke re tse dingwe ke se re tla nna re di bua ka gore ke gone gore mare kgobokanye a re ka kgonang re le ba ga malete tota ba ga malete ke ra botlhe ba re nna mo kgaolong ya ga malete go aga motse wa rona ga ra ka ntse ka ga malete sustainable fund ke supe ke re ga go thata le tla mpotsa gore le ka tsaya ka madi ao mme nna ka re madi a teng bomme ba ira metshelo ba ira di baby shower re tlhola re lebile gore go dirisiwa madi a kana kang ebile ke supe gore ka moggo ke bonang ga malete a gola ka teng ka mantlo a matona ke dumela ke re ka itirela leseno le re ka godisang motse wa rona ka one ga re bua ka 100 million se ka yela o botsa batho ba le 1000 mongwe le mongwe a bone a ba re nyana ke tlatla ka 100,000 ba tla mpotsa gore wa re ke maona le 100,000 o itse re na lone nka be re sa age mantlo a matona ke a boneng nko re sa ra ke dikoloi tse dintsi tse ke di bonang ebile o tla khela traffic
go sa tsamaege mo Garamotswa jaanong ga ke rialo Tautona ke ra gore ba ga Malete tla be re bua le bone gore ga ile gore puso ya dumalana gore re tla adima puso madi a rona ga se yone 100 million be re nna le poelo mo teng ka gore tla be re charge morokotso e be re go bohelong re busetswa madi a rona o mo tla nthare ka gore goromente ga te o tshonne o ra goromente a tsa kae madi goromente o tshonne mme ga a tshwanela ruri go tlo go nna le go retologa ga itsholelo mo nakong e tlang jaanong ke re ka mago kwa kalo ga e le gore ke buile lebaka le le hitile le ne ke tshwanetse go di bua e tla intshwarela ke ikopetse Tautona gore ke batla molaetsa o ke o tshotseng o tswa ga o tshotse mme ko bohelong ka gore go amogetse mo gae mo Garamotswa lelapa ga le kgakala le fano bo Tautona botlhe ba le hatshela Botswana ba gatile lelapa lele ba bangwe ba ntse teng ga ke ra gore o go nna teng morena ka ke ra ela gore ga o tlile kana o le mo tikologong itse gore go ga eno go teng mono le bo matlana ba teng ha bo mme ga ke tsore ga ba ka riana le tsholetsa matsogo ya ga le eme ka dinao Tautona le bone e se ka ra tsena kwa ba re ga ke a le hitlhela ga ke a go hitlhela bo mme ke bao ba teng ba tla go bulela kgoro o se ka ba tla hela tsatsi le go teng ke didimetse o tle pele ga ke swa Tautona modimo a nne le wena modimo a nne le puso a Botswana modimo a nne le rona ba rotlhe ba ga Malete a pula ene ke lebogile thata Kgosikgolo re lebogile thata Kgosikgolo ka kamogelo e nonneng e o e dirileng ka matsetseleko ma rona mme yaanong ke ratile bobe ma batho ha o ntse o leboga o lebogile morahe gararo o re malebo a magolo ka utlwa ke bina ka gore ke batla le gakologala gore leina la ka ke Malebo mme jaanong Kgosikgolo o lebetse pele a re ke tlo go nna mogolo le ska la gakgamala le mpona ke le mogolo go tswa ha ra tswalla ka lenaneo la rona mme pele ga re tswalla ke rata re lemoge ba ranodi ba rona ba sign in language re na le Rre Quinton Mfulwe re be re nna gape le Rre Agri Tsheolwe araba shapele legofi mo sebakeng sa gompieno re tla be re amogela tekiriso ka modulasetilo wa Umbrella VDC ene leina la go ke Rre Mompuluki Tajwe re Tajwe gatela ka kwano ntla ke simollela ka go leboga motsamaiša tiro wa letsatsi mme ke o ntetle mogolo wa me ke tse sebaka se go tlotla le go lemoga boleng teng jwa gagwe gareng ga rona e le Tautona wa rona wa lehatshe la Botswana motlotlegi advocate Duma Boko ke go lemoga jalo motlotlegi le lekoko la gago ba ba go patileng mo mosepelong o montle wa gompieno go tla go lekola ba ga Malete ntetla motsamaiša tiro ke tsaya sebaka se gape go lemoga le go tlotla we le motsadi gareng ga rona yo kgathalang ba tshwenyega ka matshelo a ba ga Malete Kgosikgolo ya ga Malete mma rona Kgosi Mosadi Seboko mme ke mo lemoge jalo le ra ngwana gagwe e le mothusa Kgosikgolo ya ga Malete Kgosi Tsimane Mokgosi mo kakaretsong ya borangwana go botle Kgosi ke le lemoga matsatsi la gompieno jaaka re ditse jalo le baemela Kgosikgolo mo metseng ya rona ya ga Otse Mogobane Tau mmogo le lona marara ke kopa le ntetla ke le dumedise mo mosong wa letsatsi motsamaiša tiro sebaka se ke bona o se mphile se ko tlase thata ke tlabe ke kopile jalo gore ka ke tshotse go le gontsi o ntetle mo tsatsi la gompieno ke lemoge mo palamente wa Garamotswa
Honorable Bashima Arbeo, mme ke wetse jalo ka kakaretso ya go supegetsa ba botsadi jotlhe jo bo leng gane gore lotlhe ke a le tlotla botsadi ka maemo a lona le go latelana ga one. Ga ke dirisiwe ke go tshaba tiro mme ke dira ka go leka go boloka yone nako e ke supileng ka yone mo ngwareng. Ke le tutlile lotlhe botsadi ka pula. Ka lebitso ke bidiwa jalo Mompolo ke Ranko Totajwe, mme ke modulasetilo wa Umbrella VDC mo Gamalete. Ke rumile jalo ke yone komiti kgolo e ya Gamalete go ema ha ka pego ye ya e leng ya bone e le pego ye ba e lebileng ba e baakanya jalo ga ba tlhokometse motse wa bone wa Gamalete. Mme ba nthumile jalo Tautona gore ke simollela ka go tlotla be ke go leboga Tautona. Ke lebogele kgorogo le leeto la gago la tsatsi la gompieno gore re tle re go lekodisetse re nang le tsone le dikgwetlho. Re simolola jalo ka go leboga Tautona, re lebogela go bona botsadi jwa rona jaaka ga motsamaišatiro wa letsatsi a setse a kaile gore ga o lebagela gone ga le o tla bo bona botsadi jo bo itumetseng, digatlhego di phatsima di itumetse, mme boitumelo jo bo bakilweng ko wena Tautona ka tiro yone wa e dira ya manontlhotlho a go bona gore ledile ba ntseng ba le neelwa ko posong o le oketsa jang mo nakong e khutshwane o goroga hela mo kgweding tse thataro Tautona. Ke dumela jalo ke re boitumelo jo bo anameng lefatshe le lotlhe ka kakaretso Tautona, mme botsadi bo nkopile jalo gore e re ga ke leboga boemong ba jone ke supe gape gore yone poso ye ba tseelang bonyenyane jo kana bogolo jo teng e tlhoka jalo gore ya atolosiwe Tautona e gole ka jaana pelo le mowa tse di itumetseng mmele wa tsone wa phuthologa, mmele wa tsone wa atologa. Se se ra gore tlare ko bokhutlong e be le gore tsone dibentšhe tse ba di nnang ga ba letetse tirelo ye Tautona, tse dibentšhe tse ne ba kgona go nna mo go tsone ba di tlhakanetse ba le 15 yaanong di palelwa ke go ba rwala ba le 15 ka ba itumetse di oketsega dipalo be ba heletsa ba le 10. Se se ra gore dibentšhe di oketsege a ntlo ya poso e okediwe Tautona, re tle re tsenya manno a mantsi gore